nap tu bei ganv khou khuru twna karuak nsuna nap kaduk nuh bammei ni, dui kaduk simei, dui khou tei nap tu bei ganv khou meic ruak sumei. Kumna meic na tuang hei allergy swna ai thu anu tuang kum phun e, kumna thira la sina ai thu amuang e thira la e samei kummei ni. Hei hei peyna howmei zam chu bammei or anu kuan dimei samei hei only anu tuang nerve ruina, brain ruina kumna kabumei na hamh ge. Kumna reymei khou anu nunc hei mei nu kuan kum chumei hei first khou mei rui e samei anu hei na tichu, anu rui kum lat sa pei khang khou kum mei nu kuan khou travel sw kha vibration ta tuang ina ni. Kumna nu kuan karung khou hei outer ear samei nai puni, middle ear samei nai puni, kumna inner ear samei nai puni ni. Mei hei smoker nunc hei anu nunc hei nu tuang karung khou kum hang hei hang hei nai puat karung khou cilia twna kawmei puat khat nai na ni. Mei cilia hei sam kumna pu tuang sinus samei hei opening sa tuang ina ni. Kumna anu nunc meic pi khou hei tichu rit mak kha meic pi hei ni meic gang ling rui na khang makmei puat uay tuang ni. Kumna meic pi hei rit mak kha anu ruina lanamei important uaymei immune system tei sw tannamei puat tu. Mei tei rav kei bei ganv khou room zam nai bammei dust mites ni, mites twna kawmei khatni mold ni. Hei nunc ruina Hello, meic gaymei, asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou thuanriumei ndauhpui tuang the. Kumna asei aniu guay tuang studio khou hei kum kamei tuang guest akhat phungna guang de re. Kumna zauclouna bammei audience, viewers nunc guay ruina gaengmei peyna laatow pung e samei hei kumna lung gaypui tuang the. Kumna meic gaymei asei tuang aniu guay tuang special guest hei meic gaymei welcome samlou khou. Gay bam ni ni pi. Kumna reymei khou thay ni thay bam khwan nuh the, pi tuang lun howmei ganv khou ni. Kumna thaymei nunc guay khang kaluai dana pi tuang zanc khatni thowlamhmei cho ni kumna taw taw hei tabui tuang position katui tui tanmei tei cho samei ta kumna ndauhlou bo. Azanc ruina Doctor Kadihbuanlu Lamli Kamei, ai hei MS ENT or MS Otorhinolaryngology and Head and Neck Surgeon twna kumna kau the. Kumna ai taw thu swan ta lana, ni na, swan ta lana taw thu ai Tarung khou kumna bam e. Na thu mai na ni. Gay the kumna taw thaymei nunc guay khang hei ENT twna sana bammei hei tabui tuang kabah cho, tabui cho samei tei kumna salou re. ENT twna samei khang khou anu rui short khou ear, nose, throat twna kau e. Kumna mei tuang subject hei anu ruina kum thaymei ganv khou, mansei khou thura lamei khatni nap tumei ganv khou anu rui sinsw bammei meic muang meic ruak ni, kumna lat samei ganv khou nuh bammei meic nukuan, kumna balancing anu ruina tatna tat karu kum tat bammei ganv khou anu hei pi ba mak khang twna balance swmei hei meic nukuan lena kumna sw e. Heina hamna aniu ruina kum lat samei ganv khou meic khwan pammei hei anu zam larynx khatni nu tuang ruina mei hei kumna physical anatomy khou mei hei peyna kage naimei subject khat swna bam e. Kumna ataw taw hei ni kai common swna ENT tuang problem hei thengna bammei ariu bammei samei ta thei ni kumna tabui tabui ta thengna bam khou samei ta ni. ENT tuang problem hei aniu samei ganv khou taw hei most importantly mansei hei kanukuan sumei ni, kanukuan sumei gang puni, kanukuan khou dui, dui sam tu katiat dui ni, katiat dui pammei gang puni, kumna kamei hei nap tumei ganv khou khuru twna karuak nsuna nap kaduk nuh bammei ni, dui kaduk simei, dui khou tei nap tumei ganv khou meic ruak sumei, kumna meic na tuang hei allergy swna ai thu anu tuang kum phun e, kumna thura la sina ai thu amuang e thura la e samei kummei ni. Hei hei peyna howmei zam tichu nunc the sang the disease nunc ni OPD khou gangmei zam. Kumna ataw nunc guay ataw tui sang ta gandai nunc na hamh mak khe, alau nunc taw taw thauna bammei nunc guay sina nukuan tina dumaimei zam problem hei kei dau sina kumna kan thengna khang the ni mei hei tabui tabui ruina cho samei mi tuang causes hei ni hei di kan kum mak sa dinlou khang. Kumna anu zam nukuan chu makmei or nukuan dimei samei hei only anu tuang nerve ruina, brain ruina kumna kabumei na hamh ge. Kumna reymei khou Anu nunc hei mei nukuan kum chumei hei first khou mei rui e samei anu hei na tichu khaklang thayna mei hei mei rui hamh ge samei anu thay rey khang nai number one hei. Tui chu samei ganv khou English khou sa e thu ear wax ni wax, nukuan zang wax samei ganv khou anu nunc hei nukuan ba ni. How la khou sa e thu anu Rongmei la khou sa e thu nukuan ba. Mei nukuan hei, hei tau nukuan ba rui na kathing pui ganv khou anu hei mansei la samei chu mak ge. Sam tu mansei kum la samei ganv khou anu rui na mei zam air hei anu rui kum la sa pui ganv khou kum mei nukuan khou travel sw mak vibration ta tuang na ni kumna nukuan karung khou hei outer ear samei nai puni, middle ear samei nai puni, kumna inner ear samei nai puni ni. Kumna anu rui na common word khou anu rui na ear drum, ear drum tu bammei ha. Mei hei ai na khou na khou thuai khou la sa pui ganv khou kumna mei vibration hei azam ear drum khou tow rui kina tow pan the kumna karung khou ear ossicles ni, the three smallest bones ni, human body khou mei zam ossicles hei kanung pan the ni kum khatni vibration le kanung rui na inner ear khou tei kamei rui na tow pui ganv khou inner ear khou hair cells them them themmei nai e. Mei nunc le na kanung da rui kina brain khou hei signal ti tuang na ni kum tu nukuan khou pang khou nukuan ba nai ni na mi sa tu nukuan infection swna kadui kummei nai sa tu air hei travel sw nuh te wana mei ke nukuan chu bammei ganv nai puni hei rui na tichu the mechanical obstruction sang thi ni kumna akhat da rui na mansei hei taw kan hei alau nunc kum earphone samei ni, earphone samei, earphone se kanei nai e, khat le earbud twna kum kathoumei za khat nai e, kumna earphone se kum ni kadang headphone se daihmei nai e, kumna mansei nunc hei kum kandih dam tana thaumei sana kum earphones hap gaymei kina ni, earphone hap gaymei kina anu subject khou sai se tu hap riu twna sa ni e tiki na, hoi, hap mana nuh marangna hap e sai te thu at least 60 minutes hei nang headphone hap e sai te thu after 1 hour ni, after 60 minutes khou nang 15 to 20 minutes hei nang rest sw dar nganvna mei tang khou nang e taanmei taanv tei nang headphone se china na nuh mak khe sai te thu mei tei kum continue sw dat khang ni. Hei tei akhat the kumna youth nunc khou kumna youth nunc sang the mei youth nunc khou kanu nunc hei taw kum DJ party kummei tatmei ni, DJ party kummei tatmei kam khatni taw Diwali, Durga Puja gangmei ganv khou crackers ni, bomla kummei patmei tei mei khou tei kanu kuan kamei asei kum tatlou khou rui na bomla patlou khou rui kanu kuan hei kum di sai te thu ni. Kumna mei hei e asei anu kuan kum dimei hei gay da pung de ta ning mana ni. Asei kum exposure thu nai ra. Next day khou tei kamei kum ENT OPD khou tei tatna ni professional help lau o twna ai thu sa ni e. Kumna akhat da rui na old age khou mei hearing problem hei gang da pei ganv khou thu ganv thau keimei sa khang the kumna body hei ni aging sw tina anu nunc zam mei pum hei suan kei pei zaeng anu zam nerve nunc ke suan kei tina ni mei tw rui na kena hearing ha tichu disability hei gang nuh e ni. Hei tw the kumna karik nunc or nukuan infection hei 1 year khou hei five six times kummei episode swroumei nunc kena infection khou sw dat sw dat khou rui na hei tina hearing impairment hei gang e. Kumna taw question khat gang da ni damei rui na ni pi taw kan hei lang namei ni gaydau gay the kumna smoking swmei ni kumna gaydau sina how pat the kumna mi rui na ENT khou hei tabui kabumei ni gang nuh bo samei mi tuang kin salou. Peyna gay hakmei question e mei hei taw kandih zam chowkhatmei swna ni mei hei mansei kaguayna hei kum smoking swmei ni alcohol intake swmei nai bam tuang the kumna mei hei ENT khou thu peyna si hakmei zam cause the sa nuh ti ni. Samei bang taw hei hearing khang kumna meic nu tuang khang ni or meic nu kuan meic nu tuang meic muang khang zauh samei churup zangmei samei ni peyna si hak the kumna churup ba khou ni smoking anu nunc khou pang khou skin nai kumna anu nunc oral cavity khou ni meic muang rungc khou nai bammei hei zam coating kaguay hei mucosa twna kau e na ni medical term khou. Mei tuang mucosa nunc hei anu rui na tobacco tu pei ganv khou ni or zauh zang pei ganv khou mei hei pu kei puni na ni peyna thin sw keyna capillaries nunc peyna capillaries samei tu anu zei ni zei riang tei superficial karuh kuhakna naimei nai na ni mei nunc tei anu rui na mei zam habitual drinking or habitual smoking nunc mei nunc hei kum zang pei ganv khou mei zam capillaries nunc hei burst sw bam puni na ni mei hei kum sw bam pei ganv khou hei mansei hei anu nunc meic muang karuh khou meic nu kuan le connection naimei zam pipe akhat nai na ni Eustachian tube twna kawmei puat hei. Kumna mansei hei kum zauh zangmeipu or smoking swmeipu ha Kamei kum everyday kum smoke sw gang khou mei hei inflammation samei thu new foreign body type khat lina ni, foreign guaymei puat hei karungc khou gut pi gang khou meic zam body na react sw nina ni, mei hei tabui cho anu khou gut bammei hei, anu ni thaymei ge twna kum react sw bi gang khou kumna kamei hei mei rui na infection ti dat ni, kum twmei nu kuan chu pi gang khou smoking and chronic alcoholic and chronic drinker pu ha, na smoker pu hei ni kamei hei kanu kuan khou, tichu hei hearing loss kini gang puni, kumna in term hei tina hamna mucosa nunc hei pu kei tina kamei hei tau mei zam topic rui na, chiu sa, katina kuna sa tari tau anu nunc sinusitis tw bammei ni sinus pain ni nu tuang phunna, an ai thu azam sinus phunna phunna swna swna kum sa bammei tei ni, mei hei smoker nunc ha, anu nunc hei nu tuang karungc khou kum hang hei hang hei nai puat karungc khou cilia twna kawmei puat khat nai na ni, mei cilia hei sam kumna pu tuang, mei pumei puat hei, anu rui na zang gut bammei tuang puat khatni kum namh bammei puat hei kamei kuna kum, tichu namh rou na kamei kum kaidap puni na ni, kamei kasam kamei kum kaidapna kamei kum khuayna kum phungc dat kum swmei puat khat nai tu ni, mei cilia swmei puat hei mpeyna sensitive swmei puat akhat nina ni, kumna mei cilia puat hei smoker re, drinker khang thu mei cilia hei dysfunction sw puni ni, kamei kataanv hei taanc ngam tuang khe, kumna tau tobacco khou nai bammei nitrosamide twna, kumna nicotine kawmei puat nunc ni medical term khou sa de thu, kumna alcohol khou nai bammei tau acetaldehyde twna sw bammei nunc hei ni, mei hei meic zam body khou hei carcinogenic means kamei hei mutation gangna ni cancer pat nuhmei zam puat nunc the kumna ni, kumna aniu rui na tinimei advice thu sw riu ni, zang riu, smoke sw riu samei thu mei na thu, anu thu kan tanna sa ni the. Am tu atawmei tei hei gay bammei taanv tei sana thay bam tei na thay tan tan na sina kumna sinsw bammei mansei nunc the. Gay tei kumna ataw doctor rui na salou kumna sinus zam kumna pari gang kum taw mansei gay tu sinus hei nainamei gay tu chu gang hei ni kumna mi hei tabui sw tei tu prevent sw nuh bo samei nai bo. Kumna sinus samei puat hei, sinus samei hei opening sa tuang na ni. Kumna anu nunc meicpi khou hei, tichu rit mak khang meicpi hei ni meic gang ling na rui na khang makmei puat guay tuang ni. Kumna meicpi hei rit mak khang, there are, tichu pair swna ni, kanei kanei swna sinus nai na ni meicpi khou. Khou hei frontal sinus swna nai puni, khou hei ethmoidal swna nai puni ni, khou hei maxilla. Kumna karungc khou tei tu sphenoid sinus twna nai na ni. Mei hei anu rui kumla samei kang khou resonance ni, hei ai kumla sa ngam bammei hei ni, mei resonance tiimei puat rui na. Kumna mei sinus hei mak ge sa thu anu nunc hei pi rit rangna kakhang ngam twmei na ni. Kumna mei sinus hei tabui sw bo samei kang khou karungc khou mucosa lining ai rui taw hei lam nam gaymei nam gut pi gang khou ni. Kumna receptor nai puni na ni. Ai nam gaymei hei puat hei tiam cho sana kam kum, tichu swmei kai gam kang khou welcome swmei kumna ni kamei anu kum nam gum kang khou mei cilia, karaimei cilia tei ni mei rui na mei rim hei tiam cho sana kam nu kum la pan the. La rui ken kamei hei brain tu phungc kuna mei zam karungc khou kum kang khou khou nai ap tei anu brain nai thina ni. Kum tu brain khou receptor kurap kang khou mei hei sinus zam taanv thi ni hei daru khou. Kumna anu rui na khou lat sa pi gang khou mei muang khou kum mei tei pa kumna ni khou mei zau karungc thu ni kum tei pa pana karana kum sw than bammei puat lina ni. Kum tu mei nunc ha anu rui na, taw sa dari sa tu smoker nunc ni drinker nunc, mei nunc zam, mei nunc khou rui na dysfunction swna mei sinus hei kanu rana sw than ngam mak ni. Or mansei khat pu hei kamei hei kazam kata lina ni, everyday kamei hei dust exposure nai ro ni, painter kumei, namei sai tu, industrial worker ni, tham tu, tichu khou chi, kai sam taanv nunc ni, mei nunc kumei, namei tu anu nunc kum khou karungc khou kum bamna, taw hei nunu taanvmei tuang taanv ni studio khou kum bammei kena, pang khou pat mak ni, pang khou pat makna kum room khou kum dungh pi gang khou, pang khoumei zam, anu rui na lanamei important oimei immune system tei sw tannamei puat tu, mei tei rav kei pi gang khou room zam nai bammei, dust mites ni, mites twna kawmei khatni mold ni, hei nunc rui na, mei hei dysfunction sw gang pi gang khou ni, kum mei dysfunction sw gang pi gang khou hei sinus infection hei gang tuang na ni. Kumna sinus infection or you can call it sinusitis ni. Sinusitis samei hei, tichu the, anu hei ai thu sinusitis rui common cold the ni, tongan ta di de. Common cold samei rui na, maansei hei only 5 days ni, 5 days to 1 week kummei ni lap tina ni gay khang kamei thu viral infection de. Kumna sinusitis thu, it can be because of viral ni, it can be because of bacteria also ni. Kumna common cold rui na anu hei nutrition sam thu anu tu zangmei puat ni, mei rui gatmei ganv khou. Mei hei common cold hei sw tuang e na ni, tiki sinus infection thu, anu nunc allergies khou number one root cause ni, mei tang khou, mei anatomy hei kabu bi zaeng rui na ni, hei rui na, mei sinusitis, kumna, common cold swmei ganv khou maansei hei kapi sw thuaymei ni. Kumna sinusitis swmei ganv thu maansei hei kapi tei rit na ni, hei rit bing bing kum kabit kabau tei sw na ni, kum ta mei swmei hei kamei lou thuan thau khang khou, hei kazau nang ri, ri ni khou hei dui kum chunglou kum na ni, kum sw puni, kumna kamei, hei English term khat nai tuang the subject khou ni, office headache twna kaw e na ni, maansei nunc hei khwang 8, 9 khou kummei hei zip thauna office ta puni. Kum tu, mei headache kha, office headache kaw e sam tu kummei lou thuan thauna mei hei kapi sw puni tikina. As the day progress ni, kum kalan, tingzing kei tu kazam sinus hei, karana kum gravity rui na, anu kum ding thau tu sinus hei karana sw than de twna kamei kapi swmei ma ni na ni. Kumna maansei nunc office headache twna sw, sa bammei tei sw cho sai de tu. Office tat ni zai khou kapi sw tuang thu, o ai hei asei office tat, tat nu se nu the twna ni, mei hei kanu kum reason lana, office headache, office headache twna kum kaw na e na ni. Okay, gay the kumna ataw katang khou hei, akai weather change sw gangmei, kalai gangmei ni, kumna sa khang ni, ke taw, kalen pat khou hei, alau na na mana gandai ni taw e, nose bleeding ni gay ta sw gay na ni, mi hei, tabui khou cho samei tiki ni kumna salou. Nose bleeding samei, or na English term khou epistaxis ni, epistaxis kawmei zam leina, or leina ni sa nu de kamei hei, any because of trauma ni, thiak kum diangloumei kummei ken kum oi nu e de kumna, taw hei physiology kum sa ra khou ni, physiology anu zam pum kre na kum nose bleeding swmei ha. In young age ni, children khou ham tang galau, alau nu ni, age kanei kre na age lu mei nunc khou ni, or 15, puberty ni, 15, 16 kummei ganv khou kamei nose bleeding sw e sai de tu, anu rui na kazam cause akhat, omit sw rui na mei ni, dapat ganv na mei hei adenoid twna kawmei tissue akhat nai na ni body khou ha. Kumna adenoid rui na nasal bleed ni ti e, kumna akhat da rui na, alau nunc hei bam si de kumna tuang kathau na ni karakmei hei. Mei ni si e, sam thu anu nunc rui na, anu nunc zauh kan thu mei ban tin hei dui di kum ning e di kina. Nu tuang katung kathau kum ka kamei rui na, anu rui howmei abrasion ni, sam thu khiatmei lammei. Hei karukmei puat hei, peyna sensitive swmei puat hei, kamei kum kakhwan pei ganv khou dry swna ni. Phui twna, kummei kum thutlou ra, phui rap ni, phui mak kang tei puan kahik gu da ram kang khou mei rui na, zei kei tuang e na ni, hei ta akhat the. Kumna akhat da rui na, alau nunc thu kum puat kathau gu ni ni kanu ni kum alau nunc kanu kuan khou ni pou kathau, kum puat kathau gu kanu curiosity rui the. Ni curious oi bi zaeng rui na. Mei puat hei tabui cho, mei puat hei tabui cho kanu thay te mang tu puat hei kum la ra, kum la gut tuang ni. Kum thu mei rui ni trauma swna kum nai bammei de. Kumna akhat da rui na, anu rui na, tichu ignore sw nuh mei sang the mei rui na nasal cancer ni, nasal cancer kummei nunc kena, maansei kumna tuang kathau rang khou rui traumatize sw bi zaeng khou rui mucosa khou infection swna ni, karik rui kum bamrou khou rui na, khou pa khou rui na, zei patmei ni, mei tei cancer kummei guan patmei zam khat, akhat rui na kum body rui na, karam, kaba kasna makna ni, body rui karana immune system rui lan tina, puam patmei nunc kasak ni, hei rui kena, epistaxis ni, nu tuang zei keimei kum, kai e kumna, nu tuang zei kei pi ganv khou, anu hei ping khang mak ge de. Kumna kum ngangna zei hei kum sw khang ni, nu, kum sw mak te ni nu de. Kumna nu tuang hei zei kei sai te tu, taw alau ni bam, ganvthau ni bam ni. Kamei hei kum tidungc rei thu, kum tidungc rei kena, kata, tissue first khou stabilize ni, stable tissue na tiping mak khang. Tiping mak kum tidungc rei kena, kana tuang hei kum kabit do ni. Hei hei mei nu tuang, hei mei rau ni, mei rau sa, hei kana hei buaimei, mei gi part khou, khou hei ni, khou hei kum kabit lana kamei hei minute kanei kum kabit kang hei, zei hei kum karana taanv pan di de. Kumna, zei hei, amuang thu kai the ai ti sung suganv khang ni ruak, luak kai cho sam kang khou kum luak kai ni kaimei. Kumna, nu tuang zei keimei sam hei, kalauna hamna ganvthau khou ni, ganvthau khou kan BP kauhmei nunc ni, BP kauhmei nunc, blood hypertensive uaymei nunc, kumna kena sam thu heart problem naina ni, heart drugs tu bammei nunc kena, kanu ni kum zei kei puni, kumna kei sa tei thu, taw ai ruina kum sa tihoulou kumna ni, demonstrate swlou kumna kum dungc rui kena, kum ntuang tu kum kabit tu ni, karana 2 minutes pa kum khang ti tu, kumna kum kabit nana nuh mak khe sa tei thu kum ENT doctor ni professional help khou kum gang rau khang the. Kumna, ataw meic gaymei na ruina kan learn kidau sw tow khwan thena lwm gay e. Nuko nungai makmei khatni nose bleeding swmei ni kumna kan minna kan salou kan the. Kumna taw katang khou gang da nimei ruina thow kummei zaucna bammei kaguay pang khou singer kazauh bam khwan di ki nuh e ni, public speaker kazauh bam khwan di ki nuh e. Kumna mi nunc guay khang hei akai singer nunc guay kan de ruak nungaimei, ruak nungaimei sana ni kumna bam hei kadu khang problem khat siatlou bam hei. Mi hei tabui sai tu, preventive measure ni tukumna la nuh bo, precaution tukumna la nuh samei tei kumna sana. Kumna, singer sa bammei profession ni, teacher swmei profession hei mpeyna kauh hakmei ni gay hakmei zamna profession de. Kumna, singer pu khat hei karuak kum nang lu swan gay tei na zam, na ruak hei sinsw gay tei, kabu pan thena sinsw riu ta thu sa nuh mak khe na ni. Kum pi zaeng hei na, maansei kaguayna hei, especially teacher ni, teacher, singer, or ai hei public speaker ni, ai hei kum public speaker khat uai sa tei thu, ai hei neih khat khou hei 2 to 3 liters of water ni, dui hei liter kanei kathumh hei zang khang kage nai the. Kumna maansei hei, dui zangna dehydrate sam tu phui thu thu bi ganv khou hei, anunc rui kala sa bammei hei, hei vocal cord ni, vocal cord area or voice box kau na ni, larynx ha. Kumna larynx karungh khou vocal cord twna samei puat khat nai de, kamei kum kanungmei puat ni. Mei vocal cord hei dui zang gay sa tu kamei hei, kum maansei dui zang gay tu hydrate swna plump ni, thuan thuanmei sw sang the, moisture nai tina ni, hei tei kamei ni kage nai tu. Mei hei, tichu dui hei mei sa tu kamei phuimei kang khou kamei hei strain sw puni ni, ryanra hakna kum karungmei kang khou hei. Taw, singer zam profession khou, teacher zam profession khou, public speaker zam profession khou hei, mei vocal cord hei kum strain sw sw swna gam kang khou vocal nodule samei khat ni, vocal nodule samei khat gang puni, vocal polyp samei gang puni. Kumna mei vocal nodule polyp ha, vocal cord khou puam patmei puat khat thina ni. Kumna mei hei surgically lapat nuh de ni, lapat nuh de tikina. But once you intervene ni, intervene swmei kang khou nai kum ruam patmei ganv khou ha, vocal cord zam layers azuh ni nai bammei ha, kabumei kang khou kazam vocal taw hei kamei nuh gaymei kakhwan ha, mei operation sw tam kang kakhang nuh gaymei ganv ke nai puni na ni. Kum bi zaeng rui na, lu swan bammei nunc, teacher nunc ni, public speaker nunc na, ai rui na advice tinimei thu, dui zang gaymei thu ni, 2 to 3 liters zang thu, kumna nang rui asei hei, na zam taanv hei ai lu swan luaina gang e sa tei thu, at least, every day ni kamei, kum neih khat neih khat khou kamei 2 to 3 hours hei kamei lat sa mana ni, lat sa mana bam khang rest sw khang ni, voice rest sw khang. Kumna, hei tei akhat the kumna, vocal cord hygiene samei thu, anu rui na brush swna mei muang kum, than kumna vocal cord khatni mei kage nai na ni. Kumna vocal cord hygiene samei thu, anu na tang kang khou salt water gargling swmei ni, tei dui rui na, gargle kum, gargle swna mei muang kum siangna loumei, 2 to 3 hours hei lat samna bammei, or nang hei lat sa pan the, lu swan pan the samei ganv khou, ti sw sw khang, chi, taw hei sportsman nunc ni, footballer nunc, football sna how ni khou stretching sw kumna, anu nunc ni vocal cord hei stretching sw kaganv nai na ni. Ai hei taw hei student hei lat sa how pan the sa tei thu ai hei, on the side ni kating khou na kum pat le kina, humming sw khang ni, humming ham tu kum lu kangemei tei ni, twna ni, mei lu kangemei akhat the, na akhat le na, alau nunc le snai tu, mei chi tei bu swmei ta, hei tei, hei nunc hei exercise the, mei exercise kum sw rui kina, kakhang hei kamei kum tanamei tan professional line tei ni kum tagay nuh ti de, mei hei kum sw na ngana. Kumna ataw hei ENT tuang problem hei gangmei hu khou kai pumtan gayna bam khang samei ta the ni, mi hei tabui tabui measures hei la kani sai ri tu gay ni bo samei tei kan audience nunc guay share lou khou. Kumna pi bammei kathuic hei BP kauhmei rui kan de ni, hypertensive uaymei rui kan de, kumna nutrition tei cho deficiency ni, tu khang zang khang ganmei, or zei naumei ni. Anu thu medically khou HB, low HB hemoglobin hei low mei sa puni tiki anu rang la khou sai de thu zei naumei sa pun thina ni. Kumna zei naumei, kumna mansei khat hei gastritis rui na, kum api bai, api bai, kum samei hei. It's not always gastritis ni, gastritis na hamei. Most important thing hei, human body khou hei, nukuan samei puat hei ni. Kamei hei function kan hei oi puni na ni. Two functions, one rui na hearing da, hearing the, kumna second function rui na balance ni, balancing ai hei. Kum dung bammei hei, kum tat na mak khang ni. Ai kum tat, ai kum ding na kum tat khou khang hei, dakai mak khang hei. Mei hei mei nukuan rui na control sw tuang e na ni. Mei nukuan karung thu inner ear sam pa khou hair cells nai. Hair cells rung khou hei, tei chu nai puni, calcium, anu tei chu khou, calcium tau kumna ni, calcium ta tau karau karau na nai puni. Mei tau karau na hei kabang rui katina hian param kang khou ni mansei hei kum kapi ba tanmei ni nai na ni. Kumna viewers nunc kanu hei, tei chu kapi ba tanmei nai sai tei thu. Pi ba tan ai mu kum lam tu kai second azam dai the ai gay di tiki api kum ba tan ni. Anukuan hei, nukuan hei kum chu bi kang khou ringing ni, tinnitus sam tu kum kaganv kathui ring sum tei i twna kum lamei ti ni. Mei kummei tei nai sai tei thu or anukuan hei kum kadui na kum pat pa pa ai pu ni drop lou the, pu ni tu the tiki mei, anukuan hei gaymei ge samei nunc kummei ni. Hei nunc kummei kan suai mana professional help la ro ni, ENT zam professional help la ro. Samei ganv khou nukuan khou dui patmei samei hei. Only pang khou na kabu sai thu gay tuang ni, karung na khou mei ear and brain hei, peyna thin bond ni, karou hei peyna pui na ni. Kumna mei zam bond hei bridge sw kani sai tei thu, mei zam infection hei brain khou gu pui kang khou ni. Mansei hei, tei chu khou English khou sai tei seizure disorder ni, epilepsy kummei swmei ta. Na fever swna kummei fever kai da mamei ni, hei kummei hei nai e. Kumna akhat rui na, kum anu sana khou sauna diang na, ani mei nu tuang khou diang tau ro e sai tei thu, mei nu tuang khou hei, zei tu hamh, nu ni hamh tiki kum dui kum kaimei kasak nai na ni. Mei hei ni kum irai rai na la ra re ni, sam tu. Mei dam nu tuang zam, karuh rap khou anu hei brain nai ni khou ha. Kum tu mei nu tuang re, brain le kena peyna pui na ni, bond ha. Mei bond hei, kum tam tau rong kang khou mei hei bak kani hei tu brain zam dui hei khou kai kani sai tu ni. Mei hei ni, repair sw kage nai ni sam tu anu lam tu kum khou kum brain kadui kum kai na kum bammei kang khou mansei hei, tei chu kapi ba na da kai na ni, kabumei ganv ni nai puni. Kumna oral health khou tau sa dari hei tu, tei chu khou, medical term khou sai tei thu cellulitis tu bammei ni, Ludwig angina kanu samei hei. From mere infection, mei muang khou kutum katina infection kahou rau khou na kachi kanu, kabiang kanu kum puam thau ni luak khou kum puam kaina, kaina thira la ngam mana, respiratory arrest ni, thira la ngam mana karana arrest swna kum makmei nan nai e. Kumna katina na khang normal oi mak khe sai tei thu ni. Kumna professional help hei kum la tho twna anu thu kum advice sw ni e. Okay. Kumna tau hei aniu guay tuang interaction khou hei, audience nunc, public nunc guay zauna bammei nunc guay khang aware oi khang ni, sw khang samei ta the kumna akai ENT tuang problem gangmei ganv khou hei thow tei consult sw puni bo. Kumkina tabui tabui aniu guay ruina ignore sw nuh makmei puat symptoms kaguay ta ni kumna dinlou kham doctor ruina. Alau khou ni, alau hei thiammei infant sar khou ni, bu, tingkum khat tangmei na nunc hei ni, kanu kuan hei kamei kum thakna kum kap khang ni, kamei tu, lat sa thay the ma kanu kaban hei kum thakna ni, kum sw thau the sai tu, mei nai hei ni, phungc gangna ni tizauc nuh the. Kumna na nunc hei, khuru rou khou ruina thira la nuhmei na, stridor samei English word khat nai, anu ruina, tichu khou sai tu normal word khou sai tu whistling ni, hui khwang kumna, nai thira lam ka hui, hui, hui twna swmei khwang khat nai ni. Mei kummei hei na rauna khou, thing nai sai tu thu, mei hei emergency uai puni. Kumna, mei hui hui khwang mei puat hei, tiam chu sam kang khou, anu ruina, tau, kum katina topic rui katina baina sa dam kang khou hei. Anu nunc hei, kum nap tu kei bi ganv khou, karung thu anatomy ni, anatomy hei food pipe kum ni biology khou na teacher khou kum sai hei tu simple word khou sai tu wind pipe and food pipe samei nai na ni. Kumna wind pipe khou samei anu larynx, anu rui la sa bammei hei ti de. Kumna epiglottis samei puat khat nai na ni, kamei hei thingnui kumna sw puni na ni. Ai na lat sa beng khou mei epiglottis hei kum han ni na ni. Kumna ai nap tu beng khou mei, ai kum nap tu ra, nap tu khou kum khai na, mei ba le na nap hei katun kum kang khou mei epiglottis hei kum bang kai na, nap hei larynx khou ni aniu lungs khou ta mak kha, esophagus khou ni stomach khou tak dung khang kamei kum han na kum bang sna tuang hi na ni. Kumna ta ai na alau khou stridor tu bammei puat hei, mei epiglottis mei thingnui luimei puat ha. Infection sw kha kamei hei puam tuang e na, puam khou tuang thu, puan tat bam mak tuang ni, puan tat bam mak ram kang khou kamei hei, thera la sina mei emergency kamei hei, sa tangna sa bu khou kamei hei, even death ni, theihmei phou, oi numei ni, makmei phou, oi numei zam chance hei nai e. Kumna, na hei, kapui ganv khou na nu whistling swna, whistling ni hui, hui, hui twna kummei khwan chu e thei twmei emergency the twna, la rau thu kumna, na khat hei karuak hei, in age 1 to 15 karung khou ni, mei na nunc karung, mei zam age khou hei, na hei 1 year khou hei, three times ni karuak sw, tonsil ni, tonsil samei puat khat, mei muang karung khou lymphoid tissue khat nai na ni. Mei tei 1 year khou three times sw thau ni, or second 2 years tei khou tei, five times puam thau dat, or third year pa seven times puam thau e sai tu, mei hei, lapat khang the ni, mei hei lapat ni sai tu na hei, mei tonsil rui na kamei hei kazam growth development ni nai twmei. Kumna hei tau, ai kra tau, the interview khou how khou samei tei adenoid samei puat hei ni. Mei adenoid hei karana regress swmei puat din sam tu karana handanamei puat ni na ni tiki. Mei adenoid rui na mansei khat tei problem pahou the sai tei thu, na hei kum karun kum zam kang hei kazam karun hei kum sangmei na ni. Karun hei kazau hei sangmei puni, sangmei rui kina expressionless oi tu kum dull face ni lam, active oi mei karun khat nai puni de. Kumna mei zam fold hei ni mak ni. Hei anu nunc kum hei fold, hei nasolabial fold tha. Kakhang absent sw puni. Kumna kamuang kanui kum sang na ni, kakhat tang ni kamei duimei puni na ni. Hei mei adenoid hei problem oi the sai tei thu na hei zipmei kang khou ni kamei hei, tishu snoring swmei tei ni, zip ramei tei ni, zip hanmei ni, zip hanmei. Na zip han tina kamei hei, zip tau tuang mak khe ni, lak tizing cha kamei kum phun tina kamei zip nuh mara kazam sleep hei disturb sw the ni. Kumna kamei school tabui ganv khou school masei oja rui na ka lairik cham ganv kamei hei zip pan the na ni. Kamei daytime sleepiness nai pan the. School khou kamei interest sw tuang mak khe, kamei ryanra na lethargic kummei sw kang khou kamei hei kazam overall growth khou ni develop sw ngam tuang mak. School khou ni kamei concentrate sw ngam tuang mak ni. Hei kaguay hei, subject, mei hei, the ENT ni, ENT khou mei hei gangna zauc nuh the, mei na nunc hei ni. Mei lam khat sin thu, o mei tu normal de sa ning bam nuh e tiki mei hei in the future ni na nunc khang kham khou kum kabu gangna nuhmei puat guay tuang ni. Hei ni the. Kumna ataw tuang kaganv khou hei allergy ni peyna common swna gang kum sw the ni, akhat tui sw e, allergy swna, mei allergy swna samei hei peyna common oi gang e, mei hei tabui khou ruina ngakthok nuh bo, tukumna ngakthok nuh bo samei tiki ni, prevent sw nuh bo samei tiki kum sa lou ro, kina conclusive remark ni kumna lou ro bo ta. Kumna allergies na nunc tu kum lai hakna samei puat hei lam kaguay hei, hoi, kum khampan gaymei sang tini mei allergy samei. Kumna, rey dau kan khou or olden times khou thu ni mansei na nunc hei, anu ni alau sw ngammei dak khou, sana na, pak sana na ni, pak sana na, lam kaguay na exposure nai gang e ni, exposure nai bi gang khou anu immune system hei tan tuang e na ni. Kum tu, ai hei tau hei, ai alau dak khou ai apamei nunc le sana ta puni, ni sana ta the anu tu ni zang nimei kum zang, anu pak sanamei ganv khou. Kum now tei ni 1-2 days na gay rap. Tiki tau na nunc thu, tau khuru kani hei tu kum katina kum tingsangmei nunc khuru kum allergy siam kale tu bammei ramh bai khat sana mak ge mei tiam sw sa bi ganv khou hei. Aniu rui na body pau khou mast cell twna khat nai puni na ni. Mei puat hei allergies hei, aniu body khou antigen, antibody samei puat kaguay hei aniu khou already inbuilt tei thina ni. Kumna anything foreign body ai hei asei kum pang tat pui ganv khou thingbang, taw hei kum spring lui gam, spring sw gammei ganv khou ni, spring season khou hei flowering season ni, flower swm kang khou kanu kum munpuang khou kabuay kum naimei tei mei hei ai kum katina nam gutloumei ganv khou ai hachi kum khan nimei ni, sneezing sw nimei, mei hei body rui na gut bammei puat hei foreign de, aniu nunc zam puat hamhmei, mei hei tiam sw twna kum katun bu tuang e na ni. Kumna ai katina khru ti sai ta nu tuang rung khou kum mingsian kum zam ga kum katina ting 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 bammei nai khou na ni, mei hei turbinate swna kaw e de. Kumna mei hei taw kana nunc hei immune system ni low sw, kumna D3 ta bammei taw, vitamin D3 sang ga aniu neih khou patlou, neih ganu ta bammei. Neih ni gama indoor na kum bam, school, because of school ni, school kin sanu the kanu activity nunc kem kanu nai thuimei ke kumna na hei kaza immune system low sw ngammei ganv khou, mei hei allergy sw rangna pang pat riu, pang pat riu the allergy sw dat puni ni kum samei hei suaimei la the ni, ai thu suai the twna kum sa ni the samei thu. Na hei anywhere, everywhere kamei exposure kage nai na ni, kumna room khou kum bammei ganv khou kamei room khou nai bammei dust ni, dust aniu kum thaymei nai bammei dust, mites twna kawmei ni, MITES, mites na kawmei. Kumna room khou katina nun tun tun ni, moisture naimei ganv khou wall pa khou katina kum mold twna naimei nunc ha. Mei hei aniu kum inhale swpui ganv khou mei hei in the children kanu immune system low swmei thu mei hei kanu khang allergen khat puat uai tuang ni, kanu khang ngakduak ngammei puat uai tuang ni. Kum thu mei na khat hei kamei hei pang khou sana tanna, kapang ganv tatmei nai sa thu, mei room khou kamei, mei mites ni uai bang tu, mei mold ni uai bang tu ni, mei kummei nam kang khou kamei mei allergen tei fight sw ngammei kage, ngammei na ni. Kum thu nang hei allergy hei combat sw ni e sai tei thu protective measure lang the, nang hei seasonal fruits ni, seasonal fruits tuang kage nai e, nutrition deficient sw mak kha, nutrition hei tangna la kha. Only ai hei nam ganv na tu mak khang ni, kaganv kaganv zam seasonal, ataw hei kha ganv ni tei hei kha tu ni, or tingsei khou, tingthai, tichu nobab kummei ganv ni tei nobab tu, bathai tu, hei kummei ni, kaganv kaganv zam puat, kaganv kaganv zam ganui panu ni, hei kummei kaganv kaganv zam tumei ganv khou aniu nunc hei pum ni tan hian puni, kumna na nunc ke, o, ana thu kum tu tei thu mei le kum, nau tanna ti tu zi e sa, sa mak khang ni. Katik katik na kum seasonal amei ti tu sai thu allergy hei aniu combat sw ngam puni. Kumna sneezing talangmei nunc thu kai semei ganv khou ai sei kum sa ra khou, nasam katang pei ganv khou ni, nasam katang pei ganv ai hei sneezing tan e sai tei thu, mask kum hapna sw ni, ai hei allergy tanmei am sei sai thu ai kum pang ta khou hei, mansei gaymei bam khou tin khang kage nai sa thu, kamei hei katina mansei gaymei hei katina du rey rey patna ni, kum tin khang kumna, and on top of that kamei hei kum dui zangna ni bam khang, dui zang gay sai thu moisture hei nai sai thu allergy sa combat sw ngam de twna kum mei hei ti sa ni the, advice na ni. Ataw allergies hei ni, leinangmei puat cho samei tiki ni kum nang salou ro. Allergies hei leinangmei puat hamh mak ge ni, hei ta leinangmei puat hamh mak ge. Hei na aniu own taw kum sa kamei tei ni, own body rui na immune system suan kei zaeng rui na lam khat kum exposure sw pei ganv khou ni, aniu body mechanism rui na kum ngakduak kummei puat khat di de. Kum thu mei leinangmei puat thu hamh mak ge. Kumna ataw kra, gaydau pari ni, gaydau la si gang gang the ni, kumna taw ENT tuang problem naimei nunc guay hei thow dang khou tatna consult sw khou taw samei ke ni, mei tiki kabam tiki kumna titlou o. Symptoms guay tabui tabui ta thay ngam la ke ni, consult sw tanmei bam thay mak ge tei thu ni, complain nge gang bam khwan nu e ni, kumna titlou bo ta. Ai kum sang the, ai ni, ai presently I'm practicing ni, kai tichu khou, Mount Sinai Hospital ni, khou Namdulong chang khou ta, khou tei ai khou tei presently taw bam e kumna, mansei kaguay rui na ENT related help la nimei or advice la nimei ni. And on top of that, kum kanui rui na, mansei kum ta pei ganv khou kakhang hei problem thu nai, tiki sa sa ngam makmei tei ni, language barrier rui kum sang the ni, mei tei kum nai sai thu, ai rui na kum ruang la khou ahang thu peyna comfortable sw e sai thu, adang khou ni kum gang nuh de, kum salou ni. Gay the kumna meic gaymei na rui na ken, taw doctor na salou kumna ni ENT tuang problem naimei kaguay rui na doctor dang khou hei gangna consult swlouna tabui tabui kabu tuang cho, tabui tui nungai mak tuang cho samei tei gayna kumna salou nuh puni na, pi rui na ni, sorry, doctor rui na ni gayna welcome swlou pung e samei kumna lwm gay pi tuang the. Kumna asei hei kala rui na doctor ta ti hei zauclouna bam tuang e na ni, kumna lwnna how gaymei na mana asei hei costume ni how gay hang na ni, charynmei ram how gay how gayna gang e, kumna thokai three cho samei tei kani kumna salou pu. Azam phey sang the mei hei, Tuta collection ni, mei hei, ai thu ama ni, ama na kum design swmei phey the, kumna hei pei suai ni, kamei na kumna design swlou tuang ni, kumna hei combo swna, hei hei, amei na sei kum interview khang hap ni, ta thu na, pui na, piu na gang. Kumna meic gaymei na, taw kai rui gangmei samei ta the ni, kumna kai rui na cham nuhmei, thay nuhmei, aniu guay tuang sei tuang special guest na guanglouna bammei, Doctor Kadibonlu khou rui na, kai rui na gangmei kaduai kumna laa chamlou kan the ni, kumna asei tuang interaction dungc bammei hei ni, luisi ni mak ge, question than nimei tu azu azu kumna naina ke bam e kina kaganv rui na kai khalou makmei zaeng rui na ni, kumna asei tuang program hei kumna nganv khang sw di kho, kumna meic gaymei na rui na asei tuang interaction program hei howlouna thay ni damei, aniu guay tuang chakhwang swmei doctor khou thay ni damei khatni tabui tabui tisa nimei nai bam khwan tei ni comment section khou hei kumna meic gaymei na rui na kumna topic tei kumna lou ra pu khou khatni question tei kumna lou ra nuh puni. Kumna asei khang sw ta meic gaymei na ta thuanc ku pi tuang the, kumna asei kaganv tin kanmei kumna rei palou the sa rui kena program tei ti thuiloumei khang tei ni kumna doctor tei ni daina thuanc ku e, thei dang gang da nimei kaganv khou ni kumna Ravguangc tuang suaihiam ni kumna phungc tan tanna kumna gaymei kummei khat swmei sw kan di tu kumna doctor tei ni daina thuanc ku the, meic gaymei na ta thuanc ku the.